Bajang dan bisa ngaba buang. Buang-buang kikis, anggon mikatin pipis. Ané penting jarané sing tumbuh kumis. Beli suba nawang. Adi liu nak domang. Aé, aé, liang, aé, adi, aé, liang. Liu nanya rekang, liu masih ning dotang. Kanti nak magarap, masih ngaba kelewang. Aliang bali-balian, apang tusing kanti buduh. Jajak kuman magending. Buduh ulian. Langan buduh bali kasemaran. Oh, pantes. Ilangin ci nuju jumah. Ulian kasemaran, nyén buduhang ci bisa kasemaran. Dini apa sing di Tegallalang enaké? Ke Dayu Jamawati. Wah, Dayu Jamawati. Dayu Jamawati. Wah. Wah, kita aja pakan tani keleng ngerosang Dayu. Aduh, kangguang aja. Ayah. Gua dadi bedudo jauh pakai aja kangguang aja. Oh, bisa semia. Hah? Tempo dulu tuh, Bu. Oh, tempo dulu, Pak, kenangan loh. Kenangan tempo dulu. Oh, Pak, pantas baru, Pak. Ini perdagangan, Pak. Memori. Dia lebih dah. Ada nak memori. Tuh, memori adanya perlu diingat. Memori yang terindah dalam masa-masa belajar, sih gitu. Kéwala, jangan memori itu menjadi suatu patokan hidup. Nah, benar. Ubah hidup sesuai kemampuan. Iya, nih, raga jani sing ngenuten hidup, jani nuten kemampuan. Nah. Raga ora karugi. Onyang karugi. Onyang. Apalagi jagaté kéné, onyang soroh menék. Lemo onyang aja gaé, bisa lengeh setoko gudang. Nyanan ada beli peken lumayan hargané bisa kilo aja 16.000. Oh. Jangan itu. Beritaan baca, wah, kayak ini anget lengeh sih. Toto di peken lengeh di Dasa tali ada biji 16. Iya, iya, nih, Cang. Ajan. Sekedar penak ini. Sing ada penimbunan. Hah? Ditimbun dulu. Tuh, ditimbun, Bu. Dijual. Dijual. Harga melonjak. Betawang masyarakat sing ekonomi bangkrut. Sing ngidang udiang ada pelenges, aeng melonjak. Orang cang lah dagang, orang ngerecak ya, komen cang. Pamekas. Pemahalan. Beli. Engké, engké, engké. Pasti pang sing jek rada tuh. Oh, jadi gini nak ya. Apa iraga tujuan raga semengan tak kelis yang jualan? Apa tujuan beli? Aduh, pernikahan Sang Prabu. Nah, paman, paman, para kanjelah, jadado. Mani semengan pang prasida, paman tangkil, nangkilin dané Gusti Patih Madri. Nangkil. Mapan ada, raos lagi pacang runtuh, kén Gusti Patih. Itu paucapan yang Sang Prabu. Né mapan memang pasing tajak Sang Hyang Bastari Pati, Bu. Bul, apa tengai adané né? Pancing beli. Nah, jani, jani, dada bang, dada bang. Belakang. Lagu, tangkilin Gusti Patih. Enggak, beli. Apa misi gede tuh? Nah. Enggak. Oh, inggih, mamedang lugra, mamedang lugra Ratu Gusti Patih. Ki parekan Palungguh Ratu sareng kalih sampun, sampun tap jagi pacang nyantos pamedek dané Kriyana Patih Madri. Durus, durus. Dawa kalih sampun nanyat mijil sira Sri Drupadi. Ayo, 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 durus, Gusti durus. Patih durus, durus, medal. Woi, yén sing mula ana apa ana takong wijang ana lalo ini. Woi, jak maketerak. Oh, sudah. Mari Ratu Gusti Patih. Yon jatuh jeri, kramane. Rakriyana Madri natanana sing satya. Ah, inggih, sayuwakti. Durus, Gusti. Durus, durus, Gusti Patih. Rakanira makuna. Inggih, titiang. Wayu kita nunaring pariyata, wayu kita nunaring pariyata. Sampun, sampun, titiang sampun sayaga niki sareng kalih pada kadatu. Duh, kapan titiang tuna yadnya nyanggra sapamedal Pamedal Gusti Patih. Durus. Yo, tiap tujuh. Yo. Wibawa, berbawa. Bawa. Wah. Ayo. Adya dua wastra kramane lho. Ayo, terus. Menawa yekti sira cerakanku sayang makera. Ayo, titiang kakakane Ratu Gusti Patih. Kan Gusti Patih. Raga. Titiang. Lah mangke tonton iki. Sira réak Ranapatih. Padri Pengejeng. Ayo, tiang jagi pacang ngantenang indik sapemedak Purwa Gusti, di titiang, lurus. Lurus, lurus, medal Gusti Patih. Yo, suruh dia. Inggih, inggih, Ratu Gusti Patih. Ratu. Ya. Ya. Mangke tonton sira. Réak Ranapatih Madri, woi paraya temeton mari kanang perciwi. Baik, sampun. Tiang pacang pangiring artis pemedal Palungguh Gusti Patih. Baik. Olu sang raksa tak praja. Usada kepateng kaya mangke. Baik. Kalaning sampun. Sampun. Karang kepatihan. Nggih, Robi. Ya, kekelempun sira kekelempun. Gelung. Mau kegelung, mau mirah, penyonyor. Nggih. Ya, sekar dening sekar waripan. Wih, mau sekar. Pinaka simbol kesinatria. Kesinatria. Pemberani. Nggih. Inggih, terus. Oh, waduh, bocil. Oh, waduh, bocil, ibalang tameng daya tumengara. Beng dado. Beng dado. Nyepak, nyepak, mawibawa, abro. Patih. Nggih. Terus, terus. Ya, kok bocil. Ya, kok aku bocil. Geringsing ringit ya, Bang. Ida, oh, sakit. Apa? Geringsing. Gerings. Wih, jani bersengado, jani. Sengado. Dia nang ciplak. Nah, iya dulu. Iya. Iya. Lancing bocil. Wih, lelancingan. Woi, kelanjutan. Tuh, Kak. Nyapu jagat. Ya, jagat. Woi, ding Ida Sang Hyang Ibu Pertiwi. Pertiwi. Lurus, lurus, lurus. Lurus. Nggih. Ibu tadi pariada. Ah, inggih, titiang sampun. Titiang pacang mangiringan Ratu Gusti Patih. Iringan tadi beli. Wayu kita dulu pariada, wayu. Ayo, ayo, tiang sayaga. Oi. Raga. Ya. Sétan ing ulun mati. Nah, cédanin, cédanin, Tut. Inggih dane Gusti Patih. Ring dija titiang rerohang, Pak. Ring dija niki rerohang. Ring, yén maring kanang segara. Maka tiang punapa ing ulun pakai mangke? Iya, Gusti Patih itu di telengan segara. Kadiang punapa kéto punika niku? Yéning maring segara toya kadi Sang Dampati, sira Sang Hyang Baruna Ratu. Yén rereh nika ring telengan segara. Kula Gusti nénten bina kaki pamadegan Sang Hyang Baruna. Nih. Oh, kadi Sang Hyang Baruna. Ah, inggih, saya. Rajaning segara. Iringang, Bli. Rayuan, pangibak. Radika ngatur ring ratu, tan sinawang yayada pejah. Duh. Iya. Titiang, titiang. Bat, bat. Wah, iku di spasi si, sidek. Apa sidang ulian corona meragang di mana? Inggih, Ratu. Ulian corona meragang. Punapi anta wénten napi mangkin to? Inggih. Ratu, titiang. Ya, wajib, wajib tuh, wajib tuh, wajib tuh, wajib tuh. Duran tuh, duran tuh, Ratu. Kadén agodo, godo. Duran semawa. Loh, enak dulu lo sira tuh. Inggih, raris. Gajah, gajah, jeblok kang pertiwi. Tapi nawaning sang kasilatriya. Lurus, aduh, lurus. Yén sing mula ida meragan prajnyan. Alonang, dék, ketes kumis. Wah, ketes keten. Beres pada duit. Ayo, iya. Adingung, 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 adingung. Apa adingung, adingung? Kodokan, kodokan. Wah. Mana adingung, adingung, ini kodokan. Kéné mau kéweh ngajak parekan belancongan kéné. Inggih, inggih. Terus. Aja, ayo, aja, doh. Durang doh, titiang sampun nampa. Adingung. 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 Ah, nu beli dongkang. Inggih, terus. Yo, oh. Payunan kangin masolah tu, mangda masoting tu. Oh, niki yo, semeton di duwe to. Pang duwe dokumentasi niki. Generasi patut niki. Ring griya mangda maduwe dalam. Bau pelemahan ring tangan dana Gusti Patih. Titiang. Ah, inggih, sampun titiang sampun sayaga. Titiang ngiring ring Ungkur Ratu. Pucuké kucang. Dados, dados. Matiosan tata budanan Palungguh Gusti, napi-napi wénten puniki. Semengan katangkil antuk titiang, napi wénten suraja karya puniki? Juraganku kita mageru. Oh, inggih, titiang Ratu Gusti Patih. Mapanana mangké. Inggih. Yayat iki ring Ratu Patih Madri. Inggih, sayuwakti. Wénten napi puniki? Boy Paraya ngawak culak kena. Cina. Pati punikan Ida Sang Prabu sané rahina dibi wénten pepateman rika ring puri. Palungguh Gusti jak mangkin katitah tus mrika ka jagat Irak kénten. Ngolakaken panglamat kénten. Pulang. Pati apa kita? Diah Ratna Wali kawangsulan. Nah, napi mawinan Diah Ratna Wali kawalian? Nah, itu taken titiang manut sauninga titiang parekan nénten uning ini kawéntenan ring purian. Menawa sira ipun sira Diah Ratna Manggali. Ah, inggih. Agawa ikatang. Oh, oké. Oh, dadosa puniki ipun Diah Ratna Manggali ngleraken aji ugig. Analuh anesti terung jana kénten. Yogya. Baik. Mapan sira Prabu Erlangga tan suka. Inggih. Kéné. Ikana pangléakan. Kéné, kéné, Paman. Purun titiang ngojah pada. Apan Ida Sang Prabu Erlangga. Erlangga. Tan seneng ring aji. Tan suka ané madan aji pangiwa, semeton. Saja beli. Mapan ida kasungkepen injak panjak sareng sami. Durus. Yogya. Malih? Mangké kita carakan kumakerwa. Ah, inggih. Ya. Nuturi rapa sira tuata boy paraya lumujuk maring kanang. Oh, mangkin di Palungguh Gusti sadurung jagi pacang mrika ka jagat Irak, mangkin titiang ring Palungguh Ratu, mangkin drika Kahyangan Dalem. Nglungsur anugrahan Ida Betara Dalem. Yo. Ah, inggih, titiang jagi pacang ngiring. Durus-durus mangda gelis pamargine. Prabu. Inggih, inggih. Oh, ayo dulu pariada. Inggih. Oh, inggih, inggih. Kono ya. Lila pasir. Ayo, Kriana Patih. Woi. Ajahan. Jangan pamargine ton rerena. Wah. Daku. Ya. Menawa sampun prapta malih kayang prayangan. Niki sampun ring jaban Pura Dalem puniki. Totolih cito. Napi, napi, napi? Jegeg-jegeg nak itu. Wah. Jag patih, jag ngitung anak jegeg. Patih zaman now. Zaman now. Patih, Bu, ya corona kéné, Bu. Nggih, nggih. Ayo, terus. Mangkin sampun puniki rauh ring jaba Pura Dalem. Mangdané nénten titiang parekan duwé cacau raos mangkin napi-napi jagi pacang sayaga titiang dumun. Wah, sama kedep. Inggih. Mangké kita tatas marang kedep. Angresik mari kana prayangan dalem. Baik. Bang Yang. Mapan ida kang apa nunas panugrahan. Dalan mau apa resik malu diri. Hamba kadang urusan belum Gusti ngeregena tuh masa becik. Ring soren taru dulu. Ring soren taru itu. Awak. Oh, ya sama kan tuh. Terus, terus. Oh, iya. Jago. Ngelah patih. Patih saikini nang lolimo semangaté. Nyén aéng-aéng jeroan jeg pecah. Parekan jeg manca Pandawa. Jadi gini, nih, nih. Kelis rawuh maring pura dalem. Wah, iya jati ya magending tuh. Oh, udah tumben di pura dalem ada magending nih. Ibuané sang ada dong magending. Biasané ada wali, ada yang nyanyi. Yan wali ngaturang apa ya, maro ada ané madan wali. Apa ada nama Gida Santi? Itu mana di pengang-renggang udah tekan raos ini. Ada mau kudu jadi. Oh, wéh. Udah. Ada mau kalungan ini nih. Mi, lah. Jadi gula. Siap, siap. Jadi gula. Sing ada kuluk. Bang, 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 sik, ah, kulukné dini, nyén ada kuluk dini. Wis. Mih, ada kuluk gembrong, pantes. Wih, mih. Apa, Bli? Ada kuluk, kuluk gembrong yang rabies tuh. Mih. Yén kuluk gembrong, kuluk rabies. Sing ada. Mih, ada jenengné cara emplegan, nah, kowe. Oh, hujan-hujan. Orang emplegan. Emplegan. Eh, bang ya. Jadi gini, Bang Man, nih. Dia kan gedé munyi iki kene. Nah, utang, Bu. Wéh. Wéh, jero. Kuluk rabies. Nang ngudiang mai ke Pura Dalem. Ngudiangin kuluk rabies mai ke Pura Dalem. Wéh, emplegan. Apa ada mai emplegan? Di mana tuh emplegan? Oh. Rindu ya emplegan? Dini beli mangantosang. Suba majanji ketemu di dalam. Kuma atine beli tusing bani keliwat galak. Keraman atine. Beli yan kanak-kanak, luwung rasane ketemu di jalan. Bebas iraga manut tunangan, mamilih tongos di jejegan. Ijo, nah beline dadi. Ijo, nah beline dadi. Ijo nak kena beline, dini di setro kena beline dadi masih beli, mumpung jeneng beline cara emplegan kene. Apa kuangan vitamin nih, ah. Aku nabok sih. Nek kurang labret, rabies ada kuangan. Kuangan apa vaksin nih kene nih? Eh, vaksin malu, vaksin ketiga. Vaksin ketiga, booster. Ampun, yang vaksin kedua. Lan jani kelumuan. Ati tu suba biasa. Melali kekikian. Melali kekikian. Ngalih lolani. Ke umah tiange. Lan jani ke kota. Apa alih ke kota? Ngalih bungalo. Oh, oh, oh. Ye, bungalo. Cengkok, cengkok. Aduh, beli gumine panas gati. Sing lemane patene masih. Ya, mau sampun pesu kalau marebat. Yen malalung aja jagen. Nah, nah, edengan jadi, edengan jadi. Coba tawang lagu kalah-kalah. Domasare masana bawa-bawa. Lagu jani bungane buja-buja. Salah kamar ngidang uguk. Mene uguk, eh, uguk, eh. Nah, nah, nah. Ih, Bang, Bang. Mirene no kuat, meneng moto bekenyel. Aduh. Tengok dua sing mampu. Apa wen meneng tubuh? Ah. Eh, gendut. Iya, cara umur apa nih, jangan 53. Anak nafsu kuda, tenaga ayam. 53, nafsu kuda, tenaga ayam. Nafsu kuda. Kengken artene? Nah, coba bangun cewek. Aduh, coba cek ya. Wah, wah, nafsunya. Wah, wah, kita baru bangun, so. Aduh. Beh, aduh, tenaga ayam. Aduh, kuda sampai tenaganya. Aduh. Kewah pengajak emplek kan. Eh, kali nggak kuluk rabies. Aduh, vaksin naik, vaksin ketiga, vaksin telah uyak rabies. Ten ada tim 119 iki urun rabies. Ten bani kan booster. Tiang luangan Sinovac. Booster. Pengalu, booster. Pak. Luangan ini makpak ya. Ya, makpak aja, apa, apa, apa. Ini tukang pakpak. Biar apa nak kempulu, nak kasih pakpak. Ini tukang pakpak kok bayi di rumah. Iya. Aduh. Eh, ngames beliné, oh. Nyak bawa bulu, nyak sing ané duglit demen ini. Man, mana tukang pakpak? Asal beleknya apa ke pakpak? Nih, bulan, nih, namanya dua playboy. Sing cukup satu orang buat. Jadi sih kéné tuh, ada anak lulus jadi pang sing cah-cah ragu raos, mapan tumbén dini, oh, di jauh Pura Dalem. Jadi kéné, tangkelé malu Gusti Patih. Oh, ini ada piye? Ada piye? Ada, ngajak, ajak lu, ayo, ajak lu. Udah menjebos. Apa seorang bani nyacalin kuluk rabies, menjebos, butuh ya kuluk rabies, dua orang, nah. Aduh, nih. Ngalih ke belum. Duh, campak ya, anak cenik kéné. Nyanan. Campak anak cenik kéné. Pas kuluk rabies sih, rumahnya hajat. Apa gue nanti tiane nu baca? Nepuk anak, anak truna bagus, nyén sing dok. Wih, rokok. Ya. Iki demen, demen. Mémé. Iki mana cewek? Mana cewek, sekarang kali. Waduh, ajak telu saja, ajak telu. Eh, yén kok kéné, Bang. Kira-kira nih, daya mana mungkin nak bagus, kéné ngoyong. Nyén sing dot kena bagus. Ngoyong di samping alas, eh. Méh, aduh, si daya mungkin apa? Eh, Rako. Pakai ngelip kumisé, naé, dia pasti ngulung kumisé. Katukan Gusti Patih kantun ulaka ta kénten. Ulaka kénten. Ah, ceritané. Oh, ceritané padahal non sekon. Mangkin Ratu udah tiban lagi nak baca, tumben nepuk nak bagus. Dalem. Ajan. Salah kalih. Jadi jangan nak adil niki. Nggih. Pang dia makan Ya ampun, wau mangkin. Ratu Gusti Patih madué gaya tatasang niki, Ratu Gusti Patih. Wau panakane di katalu. Nggih. Ibu pun kita bisa lanang. Tadi kan orang landeng ada. Iya, iya. Iso Gusti Patih masih. Adil, adil, adil. Aja dulu aku. Eh, dok itu nih, Man. Ini, Man, usuk nih kumis nih ngodor cek petang dino tuh. Eh, masang kumis, melang nak masang kumis, pakai sini lip nak bedek pasti. Oh, sini lip. Kumis, eh. Kamu press kumis. Wis sing nawang unduk anak pragina maro-maro. Eh, nawang pragina uyak corona. Oh. Jadi ke corona apa ada nih? Mikron, mikron. Mikron. Cek mikron. Pokron. Polikron. Polikron aduh. Tuh, anak mikron nih, pokron ada. Kéngkénan otak kok ngitungin corona, ngitungin mikron, mana sing pesu-pesu. Kéné kok ada nih. Lah, lah, lu. Wis deh masih bisa. Lah, lah, lah. Nih, dadong tuh, Mbok. Kemudian, kemudian nih. Sarusan nih, Mbok, kan dadong. Pang sing kéné, saru. Apa, apa orang? Mbok pun dadong. Dadong. Oh. Dong kok kéné mau nih cekek nak orang dadong. Nih, buat sulap petang soalnya. Ini ragone ngelah dadong kok kéné. Ya Allah, dadong cekek. Sap. Dong kok kéné nih ngelah kadang dadong. Oh, ya Allah. Dadong uliannya niki. Macem-macem dong kena kéné. Marah kok kéné dadongan nah ini. Omone bocok, eh. Anjing, sifatnya ketempuan nih. Ini tuh betul aja. Macem dong kan. Nih, macam-macam. Nang magending aduh. Nih, Ma. Oi, tuh, tuh. Magending lu, magending. Apa magending, magending? Sabar, sabar. Sabar. Panas basang orang dadong. Yén panas itu tukar, mau. Saya bukan ngomong, Ma, itu Bang, ngomong, Ma, mana? Oh, ini pasang pakai betis.